Hepinize Estonya'nın başkenti Tallinn'den selamlar. Merhaba. Şimdi tabii biz direkt Tallinn'e gelip geziye başlamadık. Avrupa Rüyası'nın İskandinav turuyla önce nereye geldik? Litvanya. Litvanya'ya geldik, Vilnius'a, başkentine. Bir gün orada kaldık. Oradan Letonya'ya geçtik. Letonya'dan da bugün buraya geldik. Hepsini karayoluyla yaptık, otobüsle geldik. Tabii buralara gelmeniz için Schengen vizesi lazım. Benim 2 yıllık vizem vardı. Zülal'in vizesini de yine Avrupa Rüyası aracılığıyla aldık. Vilnius nasıldı sence? Yani genel itibariyle buralar Birbirine benzer. birbirine benzer ama Avrupa'dan farklı. Çünkü buralar Yeni kültür görmüş gibi eski oldum. Sovyet ülkeleri. Yani Avrupa ile o Sovyet'in bu işte binaların yapısı, yaşam şekli biraz iç içe geçmiş, karışmış gibi. Hani Avrupa'yı çok gezdiyseniz, Rusya'da gittiyseniz tam buralarda o ikisinin karışımını görüyorsunuz. Hani benim yorumum öyle. Şirin yerler, eski şehir merkezleri böyle yarım saat, bir saatte gezilebilecek yerler. Akşam yemeğinizi yersiniz, öğlen yemeğinizi yersiniz. Güzel güzel yürüyerek gezebilirsiniz. Ki başkentleri yani. Evet. Hani gezmesi kolay yerler. En böyle güzeli de herhalde Tallinn. Ya da Riga'da olabilir. Yok, Tallinn güzel. Yani Tallinn de güzel, Riga da güzel. Riga'nın parkları çok güzeldi. Her yer Evet. park yemyeşildi. Tallinn'de de var ama Riga'da sanki birazcık daha fazlaydı. Tallinn'de daha böyle orta çağ. Her şey aynı duruyor gibi. Evet. Tabii biz şu an Ağustos ayındayız. Hava güzel. Buralar kışın çok daha soğuk oluyor. Eğer buraya Temmuz'da gelirseniz hava çok daha geç kararıyor. 10'ları 11'leri bulabiliyor. Ona göre de erken aydınlanıyor. Ama kışın da tam tersi oluyor tabii. Öğleden sonra 3'te 4'te hava kararıyor. Bizim tabii asıl gezimiz bugün başlayacak. Biz bugün feribotla Helsinki'ye geçeceğiz. 2 saatlik bir yolculukla ve asıl İskandinav ülkelerine girmiş olacağız. Ben daha önce o taraflara, o ülkelere hiç gitmedim. Oraları hep beraber keşfedeceğiz. Feribot terminalindeyiz. İki ülkede Schengen bölgesinde olduğu için herhangi bir pasaport kontrolü olmuyor. Hani ben bizim böyle Kadıköy Beşiktaş arasındaki feribotlardan bekliyordum ama burası çok büyükmüş. Hatta 9-10 katlı. Alışveriş, kafe, bar, restoran, yani otel gibi. 2 saat buradayız. İki saatte Helsinki'ye indik. Yani feribot beklediğimizden çok daha konforluydu. Şimdi otobüsle otele geçeceğiz. Buraları merak ediyorum. Hiç gelmediğim ülkeler, coğrafyalar. Otelimiz tam şehrin göbeğinde. Yarın bizi yorucu bir gün bekliyor. Bu yatakları niye ayrı vermişler ya? Ne bileyim ben. Ha, biz birleştiririz. Yarın bizi yorucu bir gün bekliyor. Hemen dinlenme zamanı. Kahvaltımızı otelde yaptık. Artık Helsinki'yi gezmeye başlayalım. Şehrin güzelliği bizce yürüyerek gezebileceğiz. Bir 3,5 saat serbest vaktimiz var. Çarşı pazardan gezmeye başlıyoruz. Şansımıza hava da çok güzel. Ha evet ya, biz tura başlayalı 4 gün oldu. Yani buralarda böyle güneşli güzel hava bulmak valla Zülal'in şansı.
Helsinki bir zamanlar Rusya'nın da kontrolüne geçmiş. Şu gördüğünüz manzara St. Petersburg'a çok benzer. Bu ortada da bir panayır yeri gibi bir şeyler var. Onların içinden geçip balık pazarına gideceğiz. Uzun yünlü çoraplar 12 euro. Buralarda balık çorbası da meşhur. Ama şu an aç değiliz ya. Eğer gidene kadar acıkırsak deneyeceğiz. Olmadı gezinin ilerleyen kısımlarında başka yerde deneriz. Finlandiya tabii öyle çok kalabalık bir ülke değil. Nüfusu 5,5 milyon kadar. Helsinki'nin ise bulunduğumuz şehrin nüfusu ise 500-600 bin kadar. Nüfus fazla olmadığı için etrafta böyle hınca hınç kalabalık görmeniz çok zor. Bakalım balık pazarında öyle bir kalabalık var mı? Hemen şu gördüğünüz dışı tuğlalı yapı. Wow, Alman kurdu çok da güzel ya. Ah. Hani balık pazarı denilince ben de böyle o Asya'daki gibi pazarlar bekliyordum içeride. Buralarda tabii restoranlarda geyik ve ayı eti bulabiliyorsunuz. Mesela geyik etli patates 19 euro. Geyik etli pilav 19 euro. Gerçi Facebook'la aran yok. Geçen baktım, şeyden takip ediyorum. Sosyal Facebook'tan. medyadan. Güzel çorbası var. Ne? Yeri mi var abi? Abimin yeri. Döneri, İskender'i falan görünce aklıma da geldi. Yok, buyurun oturun size bir şeyler ısmarlayın. Yok bizde geyik etiyle ilgili video çektim. Biz aç değiliz. Vallahi Ama biz suyunu içelim. buyurun. Tamam. Tabii. Geçen baktım Letonya'dan başladınız. Evet. İskandinav turundayız. Tamam süper. İsim neydi abi? Sedat. Sedat. Sedat abimiz sağ olsun tanıdı, takip ediyormuş. Burada da bir işletmesi varmış balık pazarında. Olur ya Helsinki'ye geldiniz. Ne abi buranın adı? Stadin Herkku. Stadin Herkut. Burada ne yesinler abi? Birçok şey var ya. Abi sen burada genellikle Türkiye'den gelen arkadaşlar geyik eti yiyor. Tamam. Ben daha önce geyik eti yedim. Böyle ekşimsi bir tadı vardı. Ama bence gelmişken yenir. İnşallah bekleriz her zaman. Biz de abimizi kırmayacağız. Bir soğuk suyunu içip devam edeceğiz. Su alabilir miyim? 2 tane. Bir şey olursa buralardayız. Tamam abi teşekkür ediyorum. Hadi sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Videoya ekleyeceğim seni. Tamam abi. Tamam. Tamam. Bir 2 hafta sonra yayında olur. İnşallah. Görüşürüz. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Sağ olun. Kolay gelsin. Vallahi ben Helsinki'yi sevmeye başladım birden. Yaptık gördü. Şimdi Helsinki'de hep fiyatlar pahalı denir. Hani gerçekten ucuz bir yer değil. Avrupa'nın en pahalı şehirlerinden biri. Ama mesela geyik eti porsiyonu 19 euro. Yanında işte pilav ya da patatesle birlikte. Hani geyik etini başka nerede yiyeceksiniz? O anlamda 19 euro çok da böyle hani aman aman pahalı diyemiyorum. Mesela somon balığı çorbası 10 euro, 12 euro. Ülkede kişi başı gelir çok yüksek. 50 bin doların üzerinde. Belki de bu sebepledir ki yapılan anketlerde hep dünyanın en mutlu ülkesi olarak karşımıza çıkıyor. Ama şöyle bir absürtlük de var bence. Ülkede intihar oranı çok yüksek. Hem dünyanın en mutlu insanları hem intihar ediyorlar.
Yani o açıklanan anketler, rakamlar doğru mu çok inanamıyorsunuz. Rehberimiz anlatıyor, buranın insanı çok içine kapalıdır diyor. Tek yaşamayı sever, asosyaldir diyor. Yani bu söylediklerim hiç mutlu insan profili çizmiyor aslında. Onun için hani bu gibi dünyanın yok en mutlu ülkesi falan çok inandırıcı gelmiyor bana. Kaldı ki bir de burası inanılmaz soğuk bir ülke. Şu an hava 20 derece. İnsanlar parkta güneşleniyor. Çünkü bu onların görebileceği en yüksek sıcaklardan biri. Yani yazları böyle. Ağustos ayındayız. Kışın burada gün çok kısa. Yani öğleden sonra 2'de 3'te hava kararıyor. Yazında tabii tam tersi. Beyaz geceler oluyor. Hava çok geç kararıyor. Hani bu dünyanın en mutlu ülkesi bana biraz çok gerçekçi gelmiyor. Finlandiya eğitim sistemini de muhtemelen duymuşsunuzdur. Dünyadaki en iyi eğitim sistemi ya da eğitim sistemlerinden biri olduğu söylenir. Hatta bazen Türkiye'den de eğitimciler buraya gelip ya da dünyanın başka yerinden de gelip ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar diye araştırıyorlarmış. Tabii nüfus az olduğu zaman bu gibi şeyleri kontrol etmesi muhtemelen daha kolay. 5-5,5 milyon nüfus var. Bu nüfusu eğitmek kısmen kolay olacaktır. Hadi 100 milyon, 300 milyonluk ülkede bunu yapmak muhtemelen kolay değil. Bütün eğitim sistemi ücretsiz. Neredeyse bütün okullar ücretsizmiş. Üniversiteye giriş sınavları o üniversite özelinde oluyormuş. Hani genel bir sınav değil de hangi üniversiteye girmek istiyorsanız o üniversitenin sınavına giriyorsunuz. Tabii umarız ileride bizim ülkemizde de buna benzer bir eğitim sistemi olsun. Tabii kolay değil. 100 milyon nüfus olunca işler zorlaşıyor. Burada gördüğümüz kadarıyla bir göçmen nüfusu yok. Bildiğim kadarıyla da göçmenler buralara gelmek istemiyor. Çünkü hava çok soğuk. Yaşam şartları zor. O yüzden buraları tercih etmiyorlar. Hatta Estonya'da yaşayan bir arkadaşım anlatmıştı. Bir göçmen grup Estonya'ya geliyor. Ama adamlar yaşayamıyor. Yaşamayınca hop oradan ayrılıyorlar hemen. Burada Fince konuşuluyor. Fin vatandaşı olmak için de burada yerel biriyle evlenmeniz gerekiyor. 4 yıl yaşamanız gerekiyor ve sonrasında da buranın dilini öğrenmeniz gerekiyor. Öyle hani ben ev aldım hop vatandaş oldum öyle kolay değil. Biraz önce hani bahsettim ya tabii ülke soğuk. Kışın ortalama sıcaklık gün içinde -5 oluyormuş. Normalde de soğuk olduğunda da hep -15'lerdeymiş. Muhtemelen bunun getirdiği bir durumla ülkede sauna Fin hamamı meşhur olmuş. Bilinen, tahmin edilen ülkede 2 milyon Fin hamamının olduğu, neredeyse her evde bir sauna odası oluyormuş. Ülkeden çıkmış büyük bir marka da var. Muhtemelen bilenleriniz vardır, bir telefon markası. Nokia bu ülkeden çıkma ama maalesef günümüz teknolojisine, yeniliklerine ayak uyduramadı ve artık o eski telefonlarını göremiyoruz. Şu an bulunduğumuz caddede biraz lüks alışverişin olduğu bir cadde. Böyle anlatarak gezmeye devam ediyoruz. Ülkede alkol tüketimi çok fazla. Bunu azaltmak için yüksek vergiler getirmişler. Bizim de Estonya'dan buraya geldiğimiz feribotta free shop bölümü vardı ve burada yaşayan insanlar sırf oradan ucuza alkol alabilmek için feribotla karşıya gidip geri geliyorlarmış. Bu gördüğünüz McLaren'ın fiyatı 272.000 euro. Türkiye'de sanırım 30-40 milyondan aşağı değildir. Yerler tertemiz. Videonun başında tabii buraları sanki biraz böyle yeriyormuşum gibi oldu ama
Yani sokakları gezmek bu havada çok keyifli, güzel. Yani şehir merkezini biz sevdik. Ve fiyatlar da hani öyle internette yazdığı kadar da uçuk, abartı pahalı değil. Öyle bir gün gelip kalınır, gezilir. Senato Meydanı'ndayız. İçinizden St. Petersburg'a giden varsa şu manzarayı oraya çok benzetebilir. Dediğim gibi daha önce Rusya'nın da yönetimine geçmiş buralar. Muhtemelen onun etkisi. Benzer yapıları burada da görebiliyoruz. Yani karşıdan karşıya geçerken tramvay yol verdi ya. Mahcup olduk. Ben de çekeyim dedim. Geyik postu da satılıyor. 129 euro. Yine şehrin ikonik noktalarından biri 3 demirciler. Sıkı çalışmanın, beraber çalışmanın faydasını simgeliyormuş, gösteriyormuş. 1937 yılında yapılmış. İnsan emeği ve insanlar arasındaki işbirliğin faydasını gösteriyormuş ama demirci ustaları niye çıplak onu anlayamadım. Bu gibi şeyler yoruma açık oluyor. Bu gördüğünüz yapı sizce ne olabilir? Dışarıdan yani görünen hiçbir girişi yok. Ahşap. Burası şapelmiş arkadaşlar. Helsinki'yi sevdin mi? Ben sevdim. Evet, Finlandiya özelinde güzel. Tabii Finlandiya'nın en turist çeken şehri belki burası ama aslında kışın kuzey ışıkları için ülkenin kuzeyine de gidiliyor. Lapland bölgesine. Ben de kuzey ışıklarını hiç görmedim. Belki oraya da gideriz elbet bir gün inşallah. Ya Helsinki'yi ben sevdim. Şehir merkezi çok tatlı. Güzel vakit geçirilir. Keyifli yürünülür. Güzel kafeler, restoranlar var. Alışveriş için de güzel bir yer. Ve alışveriş konusunda aslında hani belli başlı markalara baktığınızda Türkiye'den daha ucuz. Hani burası için Google'da arama yapsanız hep çok pahalı diyorlar. Elbet ki bir standardın üstünde ama hala bazı şeyler Türkiye'den ucuz. Yemek Doğru de öyle. mu? Biz yemeğe şaşırdık fiyatlarına. Çünkü araştırma yaptığımızda hep çok pahalı. İşte ayırdığınız bütçeyi 2 ile çarpın Finlandiya için falan diye okuyorduk. Ama Yani yemek fiyatları çok gayet rahat uygun bence. 13 euroya 15 euroya yemek yiyebiliyorsunuz. Bu tabii ki ucuz değil. Ama öyle anlatıldığı kadar da wow, Ama abartı bir somun balığı yiyorsunuz. evet abartı Türkiye'de bir yiyemem. pahalılık diyemem yani. Şimdi burada tabii Fince konuşuluyor ama resmi 2 dil var. Diğeri de İsveççe. Bakın tabelada 2 dilde birden yazıyor. Restoranlarda da benzer şekilde hep 2 dilde yazıldığını gördük. İyi planlanmış tam bir gün Helsinki'ye yetebilir. Ama derseniz ki ben bir iki müzeye de gideceğim. O güzel restoranlarında da böyle vakit geçireceğim. O zaman 2 güne çıkarmanız gerekir. Otobüsümüze geri döndük. Kameramız 5618. Feribotun 5. katında. Çift kişilik bir kamera. Burada tabii Avrupa Rüyası'na teşekkür ediyoruz herkese. Çift kişilik kamera ayarladılar. Şunlar yatak aşağı inecek. Vay çok şirin ya. Çok
Hem de manzaramız da var ya. Özel banyo ve tuvalet de var. Şimdi ben en son böyle bir gemiye Antarktika'ya giderken binmiştim. O da böylesine konforlu, güzeldi. Ne kadar bir 10 saat yolculuk yapacağız. Sabah 7 gibi Stockholm'e varacağız. Tabii bu gemide isterseniz direkt uyuyabilirsiniz ya da burası aynı 5 yıldızlı otel gibi bar, restoran, free shop yerleri, alışveriş yerleri, disco bile varmış, hatta konser de varmış bu akşam. İki farklı grup çıkıyormuş. Evet. Şimdi gemiyi bir gezelim hep beraber. Feribot 11 katlı. Biz şu an 9. katındayız. Gördüğünüz üzere bu gibi kumar ya da kasino makineleri de var. Aynı havalimanlarındaki gibi free shop benzeri alışveriş şekli burada da var. Vergisiz şekilde alabiliyorsunuz. Genelde alkol çok ucuz diyorlar. Bakacağız fiyatlara, ne var ne yok. Yani öyle çok da aman aman bir fark yok. Havalimanı fiyatlarına benzer. Gidiyor 9 oldu. Gemi hareket etmeye başlamış ya. Biz hiç farkında değiliz. Şimdi birçok yemek alternatifi var. Böyle hani hazır yemek seçip tabildot gibi alıp kasada ödeme yapıp buralarda, masalarda yiyebilirsiniz. Bunların fiyatları tabii diğer restoranlara göre daha makul. Ama içeride lüks restoranlar da var. Buraya tabii isminizi yazdırıp giriyorsunuz. Biz kahvaltıya buraya geleceğiz. Hani fiyatları da göstereyim. Akşam yemeği kişi başı 43 euro, kahvaltı 18. Ama biraz önce gittiğimiz yerde fiyatlar daha hesaplı. Çocuklar için oyun bölümleri de var. Çocuklar için başka oyun alanı daha. Vallahi çocuk olmak var bu devirde. Hani illaki restorana oturmak zorunda değilsiniz. Burada gördüğünüz her yerde ücretsiz. Burası da gece kulübü ama henüz açılmamış sanırım. Sabah 5.30'da uyandık. Hem manzarayı görelim hem kahvaltı yapalım. Rahat uyuduk. Beklediğimizden konforluydu. Açık büfe kahvaltı var. Havyar var.
Kahvaltı tabii çeşit çeşit, yani havyar bile var. Çok çeşit var ama yani bizim Türk kahvaltısını bekliyorsanız onu tabii buralarda bulmanız zor. Karnımızı doyurduk. Gemiden çıkıp otobüse gitme zamanı. Tabii şu filikaları görünce aklınıza ne geliyor? Muhtemelen bizde olduğu gibi Titanic geliyordur. Tabii sabah çok erken. Feribotla geldiğinizde başka bir alternatif de olmuyor maalesef. Şehri gezmeye yavaş yavaş başladık. Vaktimiz çok. Otelin check-in saatine kadar şehirde dolaşacağız. Stockholm Belediye Binası. Gayet gösterişli tarz bir bina. Nobel ödülü verildikten sonra Nobel yemeğini bu binada yiyorlarmış. Binanın yapımı 12 yıl sürmüş ve 8 milyon tuğla kullanılmış. Latte maşallah çorba gibi. Ortalık hareketlenene kadar bir kahve molası verelim dedik. İsveç'in nüfusu 10 milyonun üzerinde. 10 milyon 500 bin gibi. Tabi bilenleriniz vardır. Volvo buradan çıkma. Nobel ödülleri buradan veriliyor. Ve hani IKEA'yı da biliyorsunuzdur. İşte bunların hepsi İsveç'ten çıkma. Bulunduğumuz şehir ise Stockholm. Buraya da hani kuzeyin Venedik'i gibi söylüyorlar. 14 adadan oluşan bir şehir. Fotoğrafik açıdan fazlasıyla güzel. Avrupa'nın çoğu ülkesinde euro geçiyor ama burada İsveç kronu kullanılıyor. Yani olur ya, bu taraflara plan yaparsanız aklınızda olsun, ama kredi kartınız varsa, biz mesela gezinin 5. günündeyiz. Hiç nakit kullanmadık şimdiye kadar. Her şeyi kredi kartıyla hallediyoruz. Mesela sabah içtiğimiz cappuccino 5 dolardı. Yani şu an Türkiye'de de böyle bir turistik yere gitseniz aynı para zaten. Daha ucuz değil ki. Ki o porsiyonda da benim Evet. kahvem çorba kasesi. Diğer kahve latte, hani o daha da büyük. O da benzer fiyat. Ama yemeği konusu nasıl, ona da bakacağız. Şimdi bunları böyle sıralamışlar ya, burada fika kültürü diye bir şey oluşmuş. Nazi döneminde kahve yasaklanmış. Burada yaşayanlar da kahveye fika demeye başlamış. Yani biraz tabii saçma geliyor böyle anlatınca ama sonra bu kültür buraya yerleşmiş. Yani kahveye fika demeye başlamışlar. Daha yakın zamanda da, yani böyle son 10 yılda da artık insanlar çok içe kapanmaya, asosyal olmaya başlamış. İş yerlerinde patronlar, iş sahipleri fika molası verdiriyormuş günde 2 kez. İş arkadaşınla oturup kahve içiyorsun ama işten konuşmuyorsun. Telefonla da uğraşmıyorsun. Hani böyle bir kültür oluşmaya başlamış. Ne derece kim yapar doğrudur bilemiyoruz. Şimdi biz sadece bir gün buradayız. Bir günde öğrendiklerimizi aynen size aktarıyoruz. İsveç'te böyle at çok hediye edilirmiş çocuklara. Bu da yine böyle gelenek haline gelmiş. Hediyelik eşya satan yerlerde hep at figürünü görüyorsunuz. Bir çizgi film kahramanı var. Pippi. Ben bilmiyorum. Zülal biliyormuş. O da buradan çıkma.
Şimdi şehre geleli henüz birkaç saat oldu. Bence Helsinki daha güzel dedim. Ben Stockholmcuyum şu an. Ama bakalım 24 saat sonra fikrimiz değişecek mi göreceğiz. Çileğin 100 gramı yaklaşık 2 dolar. Buradakilerin 100 gramı ise 4 dolar. Bu mantarın olayı ne abi? Hani bizdeki tilki mantarı gibiymiş. Kilosu 60 dolar. Ve abiler Türk. Ben 60 dolar dedim, sana 10 dolar olur dediler. Allah razı olsun. İsmin neydi abi? Oğuzhan abi bize mango ısmarlamak istedi. Çok lezzetli. İyi mi abi? Çok güzel. Aynı Tayland'dakiler gibi. Bu meydanda bir pazar alanı var. Birkaç tane daha böyle Türk arkadaş varmış. Özbek de varmış. Hayırlı işler deyip geziye devam ediyoruz. Mantarı çok seviyormuş İsveçliler. Konserve yapıp böyle saklıyorlarmış. Adam diyor gelir buradan 10 kilo alırlar diyor. Tabii şöyle bir durum da var. Bugün mesela cumartesi akşam 5'te 6'da hemen hemen her türlü dükkan mağaza kapatıyor. Alışveriş merkezi var merkezde çok. Hani lüks de satıyor ama 6 dedim mi kepenk iniyor. Restoranlarda bile birçoğunda akşam 9'dan sonra açık yer bulmanız çok zor. Bu kadar erkenden kapanması her yerin biraz şaşırtıcı. Hadi ben biliyorum Avrupa genelinde böyle bir durum var zaten de Stockholm'da bunu daha da fazla hissediyorsunuz. Bunun gibi işlek alışveriş caddesi o kadar çok var ki hani hangi birini söyleyeyim bilmiyorum. Ama hepsi merkezde ve yürüme mesafesinde birbirine çok yakın. Hani böyle sokakları gezmesi tabii çok keyifli. Bir de şöyle bir durum varmış, bunu arkadaşımız söyledi. Aynı restoranda öğlen yediğin yemekle akşam yediğin yemeğin fiyatı farklı olabiliyormuş. Aslında aynı yemek ama gün içinde yersen o ihtiyaçtan dolayıymış, daha hesaplı oluyormuş. Çünkü burada şirketler çalışanlarına öğle yemeği vermiyormuş. Akşam ise sosyalleşmek için de gidip yiyormuşsun ve onun fiyatı biraz daha fazla oluyormuş. Tam her yerde bu geçerli midir bilemiyoruz tabii. Bakın karşıda gördüğünüz tuvalet sırası. Burası merkezdeki çok lüks bir alışveriş merkezi. Alt katta da durum aynı şekilde. Yani fiyatlar pahalı, ülke pahalı, şehir pahalı normale göre. Ama tuvaletinizi yapacak yer yok. Sabah gittiğimiz kafede de benzer durum vardı. Tuvalet yoktu. Yan tarafınkini kullandırıyor. Orada da tek bir tane var. Ve orada da sıra bekledik. Gerçekten girdiğimiz her yerde aynı durum var. Tuvalet yapacak yer bulamıyorsunuz. Yani ülke gelişmiş ülke ama böyle bir durum var. Otelimize geldik. Otelimiz yine tam merkezde, her şeyin göbeğinde. Bu sefer gerçekten daha da iyi bir otel ayarlamışlar. Artık bir dinlenmeyi hak ettik. Sabah 6.30-7 gibi şehir gezmeye başladık. Şu an saat 3. Bu bazı yerlerde suyun içine de giriyor. Karşı taraf açık, güneşli ama şu an yağmur yağıyor. Gün içinde de bunu birkaç kere yaşadık. Her an bir yağmur atıyor, sonra normale dönüyor. Şehrin belli başlı yerlerinde böyle
heykeller var. Dokunulan yerlerde gördüğünüz gibi sararmış. İnsanlar şans getirdiğine inanıyor. O yüzden dokunuyorlar. Tabii ki bir günde hani şehri böyle tanımak, anlamak zor ama ben Helsinki'yi daha çok sevdim. Ben Stockholm. Stockholm oradan daha pahalı. Hatta Stockholm gittiğimiz birçok yerden daha pahalı. En pahalı. Ama bu yine de bence gözünüzü korkutmasın. Biz akşam yemeğimizde 2 tane büyük pizza yedik, 4 peynirli. Yanında 2 içecek, 26 euro hesap verdik. Yani böyle bir yer için de kabul edilebilir. Zaten bir akşam 2 akşam kalıyorsun. Daha yükseğine hazırlamıştık kendimizi. Evet. Korkmuştuk. Tabii ki daha iyi restoranlar vardır elbet ama biz o şekilde akşam yemeğimizi hallettik. Şehir yürüyerek gezilebiliyor. O yönden güzel. Farklı adalara yürüyerek geçebiliyorsunuz. Evet, Çok yani- hoşuma gitti. Çok yakınlar birbirlerine. Evet. Hani belki onu tam böyle canlı gözle görmeden idrak etmek de zor. Nasıl Evet. o adalara su üstünden geçiyorsun diyebilirsiniz ama hani bizim Galata Köprüsü gibi düşünün biraz. O kadar da yorucu değil. Daha böyle kısa kısa. Biz şimdi yarın nereye gideceğiz? Yarın uçakla Kopenhag, Danimarka'ya geçeceğiz. Yarın Danimarka'ya geçeceğiz. Artık 6. Ee, ülke. tabii 6. günde oldu. 6 oldu mu ya? 6. ülke. Son Norveç kalıyor işte. 7 ülke Evet. görecektik. Yani tur bayağı yoğun. Yoğun geçiyor, dolu dolu geçiyor. Yarın sabah erkenden havalimanına geçeceğiz. Artık ne diyelim, Danimarka videosunda görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. İskandinav'da. Ve turun da genel kritiğini yine en sonda yapacağız. Görüşmek üzere.